Зарегистрированы. Юлашки ҫулсенче тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн професси илес текенсен йышӗ ӳсет. Республика ертӳҫисем те ҫак юхӑма ырлаҫҫӗ. Пӗр енчен предприятисене пысӑк квалификациллӗ ҫамрӑк кадрсем килеҫҫӗ. Тепӗр енчен диплом илнӗ специалистсем ӗҫ шыраса хӑшкӑлмаҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑра шӑпах рабочи вакансийӗсем йышлӑ паян. Ҫӑмӑл промышленноҫ валли паян республикӑри ултӑ вӗрентӳ учрежденийӗ специалистсем кӑларать. Ҫулсерен виҫҫӗре яхӑн ҫын диплом илет. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри республикӑри предприятисене ӗҫлеме вырнаҫать, теприсем хӑйсен ӗҫне пуҫарса яраҫҫӗ. Ӗҫ сӗнекенсем ҫамрӑк специалистсемпе кӑмӑллӑ-и? Вӗрентӳ учрежденийӗ пахалӑхлӑ пӗлӳ параять-и? Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти механикӑпа технологи техникумӗнче ҫак ыйтусемпе кӑсӑкланчӗ. Студентсене пӗлӳ паракан кӗнекесем кивелсе кайман-и, ҫӗнӗ йышши машинӑсем пур-и? Республика Пуҫлӑхӗ кун пирки те ыйтса пӗлчӗ. Михаил Игнатьев паян вӗрентӳ учрежденийӗсен ӗҫ сӗнекенсемпе пӗр ҫыхӑнура ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Студентсем цехсене кӗрсе ҫӳреме пултарччӑр, ҫӗнӗ йышши машинӑсемпе ӗҫлеме вӗренччӗр, пысӑк квалификациллӗ маҫтӑрсемпе юнашар тӑччӑр. Иртнӗ ҫул механикӑпа технологи техникумӗнче 34 ҫӗвӗҫ вӗренсе тухнӑ. Ӗҫ сӗнекенсем вара 37 ҫынна йышӑнма хатӗррине пӗлтернӗ. Эппин, специалистсем ӗҫ шыраса хӑшкӑлмаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне экзаменсене преподавательсемпе пӗрле предприяти ертӳҫисем йышӑнаҫҫӗ. Чи лайӑх студентсене кунтах суйласа илеҫҫӗ вӗсем. Предпринимательсем ӗҫ профессийӗсен пӗлтерӗшне ӳстерме сӗнеҫҫӗ. Екатерина Егорова акӑ сакӑр ҫул каялла ателье уҫнӑ. Вӑл конкурссене тухса ҫӳрени, ыттисен ӗҫне курни ӗҫлеме хавхалантарнине палӑртать. Студентсене те ҫакӑн пек майсем туса пама сӗнет. Пӗлтӗр тӑххӑрмӗш класс пӗтерекенсен 50 проценчӗ техникум-колледжсене вӗренме кӗнӗ. Кӑҫал вара вӗсен йышӗ татах ӳсессе кӗтеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта рабочи вакансийӗсем йышлӑ пулнипе те ҫыхӑннӑ ку. Ҫав вӑхӑтрах техникум ертӳҫисем хальлӗхе вӑтам професси паракан учрежденисене шкулсенче хисеплесех кайманнине палӑртаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫне аслӑ шкула вӗренме кӗнисен шучӗпе хаклаҫҫӗ-ҫке. Ку вара тӗрӗсех мар теҫҫӗ вӗсем. Техникум пӗтерекенсем хушшинче те аслӑ пӗлӳ илекенсем, хӑйсен ӗҫне йӗркелесе яракансем сахал мар. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Анастасия Алексеева, Николай Яковлев.